ʻosi ki he vave, fingaʻia au ē. Ke tau teuteu ʻa e senituli foʻou ka hoko mai, ʻa e kaungā fononga pilikimi ke tali ʻa e ʻEiki. ʻE ngalo ʻa e ʻofa hulu pē, ʻa fati e moʻui mei he mate, ʻa e fetongiʻanga ʻo hēvesi ke tau ikuna. Kau helo e laka ʻo e kosipeli, ʻa Teoloe Luke hono masani, ʻi loto sene ke tau tauhi ʻo tau tāpuaki. Mālō muʻa ʻetau maʻu ʻa e houa ni, ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni, kae ʻumaʻā e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua, pehē ki he kau taki lotu, pea mo e kakai e fonua. Kae ʻatā muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻa Saione. ʻA ia ʻoku mou anga ki ai ʻi he Pulelulu kotoa pē ʻoku mai heni pea mo e faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia ke fakahoko atu ʻa ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakatauange kāinga ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, lava ke tau kau fakataha mo tau ʻinasi ʻi he polokalama ko ia kuo teuteu ke ma fakahoko atu ʻi he ʻaho ni pea mo e faifekau, ke tau ʻinasi ai. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa e faifekau ʻi he laine, kuo ne kau mai mo au pea mei Senē ʻAositelēlia, ke ma kau fakataha he ʻaho ni. Ke faifekau, ke talitali lelei koe ʻi he ʻaho ni, pea mo e fakatauange ʻoku lelei pē ngāue pea mei ʻAositelēlia. Faifekau, fiefia hake ki he uike ni, pea fiefia hake fāmili ki he ʻaho fakafoki. Mālō ʻaupito ē Solo, ʻa e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo hono Laumālie, ʻi he maʻu faingamālie, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻeta polokalama angamaheni ko ia ʻi he ope ka ko e Fafangu ʻo Saione. ʻE Solo, ko e fonua ni ʻi he pongipongi ni, laʻā tafitonga ʻaupito, ʻaupito pē talu pē mei he hoko ʻa e laʻā, ka ko hono pango pē ʻoku ʻunu mai ʻa e momoko, ʻoku kiʻi mālohi ange ʻa e momoko ʻi he tuʻu he taimi ni. Pea kuo tau paasi foki pea mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e taʻu, pea ʻoku kiʻi momoko mo fetōʻaki pē ʻa e ʻea ʻi heʻetau ʻunu atu ke ofi ki he faʻahitaʻu māfana. ʻOku pehē ʻa e tuʻu ʻa e ʻea ʻi he fonua ni ʻe Solo, pea ko e fāmili ʻoku mau kei ʻi he fale talitali pē, pea ʻoku mau kaku ofi ʻaupito, ʻaupito ke fakakakato ʻa e ngāue ʻoku mau fai ʻi ʻapi, koeʻuhi kae fai ha foki ʻa e fāmili ki ai ʻe Solo. Ka ʻoku lelei e meʻa kotoa pē ʻi he fāmili, pea ko ia ʻoku ou fakafoki atu ʻe Solo ʻi he pongipongi ni. Mālō. Ko ia, mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe mahino ʻoku lava pē ke lelei pē ngaahi ngāue kotoa pē pea mei ʻAositelēlia na. Lava lelei pē mo e fatongia pea mahino ʻoku aʻu ē kuo ofi ʻaupito. Ko ʻetau vakai ko eni kuo ofi ʻaupito e taimi, Faifekau. ʻOku sai pē foki, ʻoku faʻa lau foki e kakai, Faifekau, ko e kamataʻanga ko e taʻu ʻoku tuai. Tuai ʻetau haku ki he sine. Pea nau faʻa talamai nautolu ko e hifo ko ē taʻu vave. Ka ko ʻetau fakaʻamu ke ʻoua naʻa vave ʻene hifo aʻu ki he. Ka vave mo ka mo hiki ka mo. Ko e ngaahi tau ʻalu he hifoʻanga he taimi ni ka ʻoku tau tui pē tautolu kuo vave pē taimi faifekau ke lava ke aʻu e fononga ki ʻapi. Ko ia, ʻoku hangē pē foki ko ʻetau fakamatala ia. Tā ko ē ʻe tō ha fuʻu tuʻoni matangi, ka kei tala pē mai ia mei fakaongo matangi, kuo maliu atu e fuʻu tuʻoni matangi. Ko e ʻuhinga ia Solo, ʻoku ʻikai ke toe faʻa talanoa ai ki he kau ngāue ʻi ʻapi. Ko hono ʻuhinga ʻe toki haʻaki pē heʻeta polokalama fakaʻosi he taimi ko ē te mau ʻi ai, te toki analyze ai ʻa e ʻuhinga ʻene fuoloa. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke u fuʻu ongoʻi ke ta polokalama maʻu pē he palopalema, ko hono ʻuhinga he mole hota taimi ai, he ʻoku ta polokalama fakafolofola foki taua. Ko e ʻaho ko ē te mau tuʻu ai he kelekele, ko e ʻaho ē te toki folahi ai he ope ʻa e fuhu ko eni ko ē naʻa ku tala atu. Ko e kiʻi mini pē. Ko e kiʻi mini pē. Ko hono ʻuhinga pē fuʻu ʻanai faifekau he ko e ʻuhinga kuo ʻosi atu, kuo ʻosi lekooti foki he taimi ni hoʻo nofo ai he hōtele. Ko e nofo lōloa taha ia, ʻoku te nofo ai ʻo talitali ke te ʻalu. Ka ʻoku ke hiki mai ni ki he fale talifononga. Sai, ʻosi e meʻa ia, ʻoku ke maʻu kātoa pē ngaahi meʻa ko e folofola, ʻoku ke haʻu eni ki he fale talifononga. ʻO talitali ai. ʻO ke foki ki ʻapi. Ka ʻoku tau anga foki he tau lau ko e meʻa he tohi he folofola ko e ngaahi fale talifononga ko e ngaahi feituʻu lelei ia naʻe kau ai ko e ʻaloʻi ko ʻetau fakamoʻui he taimi. ʻOku ke ofi mai he fale ko ē, he fale talifononga eni. ʻOku ke ofi. Ko hono lelei foki e fale talifononga Solo, ko ʻete nofo taʻetotongi ko ē ai. ʻOku ke pehē Solo, ʻoku ke pehē Solo ko e fuʻu taʻu ʻe taha, ko e lele eni ke taʻu ʻe taha māhina ua. ʻA e mau hikihiki holo pē he hōtele mo e meʻa. ʻOku ke pehē ko e fuʻu 14,000 he māhina. ʻE afford ha fāmili ke totongi. ʻO hangē ko kimautolu, te mau lava afford. Ka koeʻuhi foki, ko e, kapau leva ʻoku nau puke fuoloa mautolu he fale talifononga, pea ʻai ʻaki e ʻaonga ʻemau nofo talifononga. Ko ia. Ko e fuʻu mahuʻinga foki ia ko ia, ʻe faifekau, 10,000 tupu he māhina. ʻA e totongi, ko e fuʻu mahuʻinga ia ko ia ʻoku te sio atu. Ka ʻohovale pē ʻoku te lava ʻo afford, ka faifai ange. ʻO te maʻu kita ha kiʻi meʻa he te ʻalu atu ʻo fakahū ha te kiʻi peti he fanga lova ko e fai ʻo meʻa. ʻO maʻu ai pea te lava ʻo afford ʻa e foʻi māhina ʻe taha ko e foʻi 10,000 tupu. Ka ko e meʻa, ʻoku tau faʻa ō foki ia ki he hōtele mo e ʻū fale pehē. Pea ʻosi ko ē te ʻalu atu ʻo totongi e 10,000 tupu ka te ʻalu atu ʻo nofo ai, ʻo kapau te te afford. Ka te foki mai ki ʻapi, te foki atu kita fakakaukau atu, ʻoiauē. 10,000 ko eni kapau naʻe tuku muʻa ʻeku ʻalu ʻo nofo hōtele. Ka mai ia ki hē ke u ʻai ʻaki ha kiʻi meʻa ʻe taha, ka ʻikai ke. Nofo ko ena, ko e nofo ē kuo ʻosi taʻu ia, pea ko eni ʻalu eni taʻu mai nā ua. Ko e meʻa ko ē ke foʻi ia he nofo, he hikihiki holo, kuo ʻosi ai ia. Ka ko hono lelei pē foki e meʻa, ko e lahi fuoloa ange hōtele mo e ngaahi fale talifononga, ko ʻene kiʻi mālohi ange ia, malu ange ia e tātānaki. Ko e meʻa lahi ia, ko e tui ko e konga ʻe taha. So ko e benefit ia ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ta talanoa ki ai faifekau. Ko ia, ko ia. He ko e taimi pē ʻoku te nofo ʻi ʻapi, ʻoku lahi pē ʻū meʻa te fakamole mo e totongi hā. Ka ko te foʻi hiki ko ē ʻo nofo ko ē, ʻoku foʻi holiday ʻaupito pē ia, tuʻu e totongi kotoa, ē? Tuʻu e totongi kotoa. ʻOku ʻi ai foki hangē ko e ʻū nāunau naʻe hao. Hū foki ia ki he storage. ʻOku nau totongi mo e storage. Pea nau totongi leva pea mo e fale talitali ko eni. He meʻa. ʻA ia ko e mau foʻi nofo ko eni he meʻa ko e foʻi takitaha kumi pē pe ko e hā e meʻa ʻoku fiekaia ai. Takitaha faʻiteliha pē. Takitaha faʻiteliha pē Solo. Kae kehe, te ta toki polokalama ʻi he taimi te u tuʻu ai ʻi Kēnani pea te ta toki kiʻi lōloa ai he te u toki talanoa ki he fuhu fakalongolongo mo e mālie ko ē e fuhu. Faifekau ko Mauna, ko e tuʻu foki he taimi ni ʻi Tonga ko e ʻaho ni, ʻoku ʻosi ʻaho ni e kemipeini. ʻOsi ʻaho ni e kemipeini kotoa pē e kau fakafofonga ki Tongatapu 10. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe fai ha hoko atu ha kemipeini he taimi ni, ʻa ia ʻoku nau mālōlō he taimi ni e kemipeini. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe kuo ʻosi he taimi ni, pe ʻoku toki ʻosi ka efiafi. Ka ʻoku ou tui ko e lotoʻi houa ʻe 24 ko ē ki he fili, ʻoku taʻofi ai e kau fakafofonga ke ʻoua naʻa fai ha kemipeini. ʻOku ʻi ai e meʻa mālie foki naʻa ku polokalama ʻaneuhu pea mo Piveni Piukala mo e fakafofonga ko Tongatapu 7, pea u kiʻi ʻeke atu pea talamai ʻe Piveni. ʻOku ʻai ni ke u ʻalu, ʻosi pē ʻeta polokalama ko u ʻalu ki Liahona, ʻoku ʻi ai e polokalama ai ko Teke Hona, ko Teke Liahona. ʻA ia ko e lanu mata foki, e lanu ia ʻoku nau ngāueʻaki. Pea ʻoku fit in lelei pē ia he meʻa, ʻe tatau pē mo e teke kāpeli lanu mata. Mo ko e ngaahi lanu mata, ē. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai, ʻe Faifekau, ʻoku fēfē anga hoʻo vakai he tuʻu ko eni, ko e lava ʻene ngaahi kemipeini, ko e toe pē kakai, he nau keni ʻapongipongi, pea tau maʻu mai ʻo lako hai ʻoku fili ʻe Tongatapu 10 ki he Fale Alea. Mālie ʻaupito Solo, pea ko e, ki he vakai atu ko eni ki heʻenau, ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau tukuange mai ʻi he Facebook ʻa. Ko ia. Pea ʻoku lava pē ʻo faingofua ʻetau sio, e anga ʻetau fakamaau, mo e anga ʻetau fokotuʻutuʻu, mo ʻetau tui, mo ʻetau falala ko e hā e meʻa ʻa e ola. Ko ia. Ka koeʻuhi ki heʻeku vakai atu ko ē ʻaʻaku ia tuku kehe ange ʻa e foʻi mahino ia ko ē ʻe uini pē ʻa Lanumata ia. Pau ʻaupito ia. Ko e foʻi meʻa ia ko ia ni ʻoku tuku atu ʻe au ia. Ka te u talanoa au ʻi he human, ʻi he ongo ko ē ʻa e kakano mo e meʻa. Ko ia. Tukuange meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fekau ia meia Lanumata, pea ʻoku mālie e fekau. Ko ia. He ko e fekau ia, ʻoku ʻuhinga ai fiemaʻu he ʻOtua Lanumata. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga fiemaʻu ʻo Lanumata ia, koeʻuhi ko e PATOA. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa e fiemaʻu ke hū ʻa Lanumata ko e ʻuhinga ko e faʻahi tokolahi pe ko e hā ʻa e kakai ʻoku nau tokolahi ai. ʻOku ʻi ai fiemaʻu ʻa e ʻOtua ia ke aʻu Fale Alea mei vāhenga 10. He naʻe kau ʻa vāhenga 10 ʻi he fakatokanga ʻe he ʻOtua ʻa e fekau ki ai. Pea taʻetokanga fekau ʻa vāhenga 10. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakapapauʻi atu ai he polokalama ni, kuo pau ke ʻave ʻe he ʻOtua ʻa Lanumata ki he fale. Pea te ne toki tuku mai e fekau pea te u toki fakahoko atu ʻa e fekau ʻi he ope. Ko e vakai ia ko ē pea mei he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻikai faʻa ia. Ko hono ʻuhinga he neongo, ko e fuhu ia ko eni, ko e fuhu ʻaki ia ʻa e kakano. Pea ko e fuhu ʻaki eni ia ʻa e ongo ʻo e tangata. Ka kuo ʻosi toka e finangalo ʻo e ʻOtua ki heʻene pani. Pea ko e foʻi mahino ia ko ia, naʻe tala pē ia ʻi he uike, mahalo ko ʻeta polokalama hono ua, pe ko e ʻikai ke u maʻu ki ai, naʻe ʻosi fakapapauʻi ai. ʻA e mahuʻinga, ko e vahaʻa ko eni Solo, ko e vahaʻa ko eni, ko e foʻi tāpuaki ko ē naʻe mole pea mei he vīsone fakaʻitāniti. Ko ia. Ko e kamata eni e ala mai ʻOtua ke fakamāʻopoʻopo ke 25. 2025. Pea ʻe mahino heni, ʻoku taki kitautolu he mafai ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai taki kitautolu he mafai ʻo ha poto fakangatangata ʻo e tangata. Solo, kau fakafoki atu. Mālō. Mahino ʻaupito e Faifekau pea ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa pē ia te tau tatali ki ai, ʻa e fakakaukau, ko e tataki kitautolu ʻe he ivi pea mo e mafimafi ʻo e ʻOtua heʻetau fononga, pea ʻe aʻu ki ʻapongipongi, te tau sio ki ai ko hai ʻoku finangalo e ʻOtua ke ʻave pea mei Tongatapu 10 ki Fale Alea, pea ko e taimi tokolahi foki eni ʻo Tonga Faifekau. Lele, ʻosi atu ʻetau uike heilala, ʻosi atu eni pea mo e ngaahi polokalama ʻa e Tonga High School, hoko atu eni ki he polokalama ʻa Liahona, ʻa e Kolisi Liahona, mo e kau ako tutuku ko ia. ʻA ia ʻoku, ko ʻene tuʻu ʻoku fuʻu tokolahi ʻaupito e kakai ʻoku vakai hifo ʻoku nau lava ki Tonga. Pea ʻoku fakafiefia lava ke vakai atu kia nautolu Faifekau, ʻoku nau fiefia heʻenau ko hotau kiʻi fonua e Faifekau, ē? ʻAupito, ʻaupito. Moʻoni ʻaupito Solo. Ko e maʻu pē ʻa e kiʻi faingamālie ke te aʻu ki Tonga, pea ʻoku kau ia he kiʻi vahaʻa taimi fakafiefia lahi. Koeʻuhi ʻoku te felōngoaki ai pea mo e fonua. ʻOku te ʻalu ai ʻo ʻilo ʻa e fōtunga ʻoku ʻi ai e liliu. Ko ia. Mei he fōtunga ko ē naʻa te mavahe mai ai. Pea ʻikai ngata ai ko hono toʻutangata. Ko e toʻutangata ko ē naʻa te maheni ko ē mo ia. Kuo te ʻalu atu kita ia, kuo nau ʻi he lēvolo kehe nautolu. ʻAlu hake foʻi toʻutangata kehe ia. Ko e ʻuhinga ia, ʻa e mahuʻinga ia e folofola, ʻoku liliu e meʻa kotoa pē ʻe he veʻeteka ʻo taimi, pea ko e ʻOtua ʻoku pule he veʻeteka ʻo taimi. Ko ia. Mālō. Te sio ko e fekau ko e meʻa ʻoku mālie he taimi ni, ke ta fakaʻosi ʻaki ange kiʻi fakakaukau ko eni ka ta foki ki heʻeta polokalama. Kuo ʻosi atu foki e Covid-19. He ka ne kei hoko ʻa ʻenau fakamālohiʻi ko ē mo hono ʻomai ko ē ngaahi fakakaukau ki he hā mo e hā mo e hā ʻi he Covid-19. He ʻilo pē ʻe fuʻu tokolahi fēfē ʻalu ki Tonga he taputapui foki. Fiemaʻu pē ke ʻalu ange kakai kuo ʻosi huhu mo e hā fua. Ka ko e meʻa ni ʻoku ou ʻohovale ai, ʻoku ou sio ko e ʻohovale pē fakafoki ʻene ʻasi ko ē ʻa e fuʻu mahaki ko eni ko e Covid-19. Pea ʻohovale pē kuo ʻosi atu pē ngaahi foʻi taʻu ʻe taha pe ua. Ko e taimi ni leva ʻoku ʻohovale pē kuo puli fakafokifā ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke toe ʻasi holo ia. ʻOku ou faʻa ʻalu atu mo e fānau ki he falemahaki ki he fanga kiʻi flu mo e meʻa, pau pē ke nau sivi e Covid. Sivi Covid ia pē he taimi kotoa. ʻOku ʻikai pē ke toe mai pē negative, text mai pē meʻa negative, negative. ʻOku hangē ka au e mahalo kuo ʻosi puli ia e Covid ia ʻoku ʻikai ke toe ʻasi holo ʻi māmani. ʻOku puli ʻosi meʻa ia pē ne pē kuo feia. ʻE te sio atu ki he anga e fāliunga e taimi faifekau. Haʻu e fuʻu meʻa ko ē ʻohovale pē puli ia ka tau toki siosio holo, kuo tau hoko atu pē moʻui, ē? ʻIo, moʻoni pē, mālie ʻaupito Solo hoʻo hanga fakamanatu e tafaʻaki ko ia, ko hono ʻuhinga heʻeku maʻu pē ia ʻi heʻeta tepi, ʻa e toutou kailangakiʻi ko ē ʻoua te mou huhu. Naʻe kamata ia mei he 2018. ʻA ia ko e taʻu ia ʻe ua mei ai, 18 ki he 19 pea hū mai leva ʻa e Covid-19. ʻA ia, mahino pē ʻuhinga ʻo e tuʻu ʻa e fika 19, ko hono fakangata ia ʻo e foʻi, ko hono fakangata ia foʻi ʻulungaanga pe ko e foʻi fōtunga pe ko e tōʻonga moʻui pe ko e ʻulungaanga ʻo e māmani motuʻa. Kae fai e foʻi change. Pea ko e foʻi liliu ko ia ʻi he Covid of vaccine ʻo e 2019, ko e ngāue ia ʻa e tangata ʻoku ʻikai ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ko e foʻi ʻuhinga ia ngaahi vīsone naʻe toutou kailangakiʻi ki Tonga, kuo ʻosi insure ʻa e moʻui ʻa e Tonga kotoa pē ia ki he Tupou ʻUluaki ki he ʻOtua. Ka ko e meʻa pē foki ia kuo pau ke hoko Solo. ʻOku tau kei kakano, ʻoku tau kei tangata, ʻoku tau kei ilifia pē. Ka ko e tangata kuo aʻu ʻene tui ki he vīsone mo e tala mo e maʻu fakahā ʻa e ʻOtua, tuʻu maʻu ʻo aʻu ki heʻene ʻauha mei he maama ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia Covid-19. Ko e fakaʻilongaʻi, ko e certificate ʻo e vaccine foʻou, ʻa ē ko hono fakatokosiʻi ʻo māmani. Kae liliu mai e foʻi fakakaukau ia, ko e foʻi fakakaukau fakamoʻui, ke makatuʻunga ai ha tānaki paʻanga vave taha ʻa māmani. Mālie. Mālie ʻaupito, Faifekau, ka ʻoku hangē ko e lau, ke tau fononga atu pē. Ko e uike kuo ʻosi, ta aʻu mai eni he uike ni Faifekau, ki he ʻIpiseli ʻa Sione, ʻa ia ko e ʻuluaki, ua pea mo e tolu, ʻoku ou tui mahalo ko e faingamālie lahi ko eni, te u ʻoatu ke hoko atu heʻeta ʻIpiseli, ko ʻeta main program he ʻaho ni, ke ta talanoa he ʻIpiseli, pea ʻoku tokolahi ʻaupito ʻa e kakai kuo nau fakahā mai kiate au, ʻoku nau muimui he polokalama, ʻoku nau saiʻia ʻaupito he ngaahi fakamatala ko eni fakahoko. Tautautefito ki he ngaahi puipuituʻa ko eni, ʻi he ngaahi tohi kuo ta fononga mai ai. Huanoa ka ta toe foki mai he kakano ko e ʻū veesi mo e ʻū tohi, ē. Ka ʻoku tokolahi kuo nau tala mai kiate au, ʻoku nau saiʻia ʻaupito ʻi he puipuituʻa, he ko e meʻa ʻoku hāhāmolofia ke akoʻi foki e ʻū meʻa ia ko ia, ē. Ka ko e te u fakafoki atu kiate koe Faifekau ke hoko atu ʻi he ʻIpiseli ʻa Sione ʻuluaki, ua mo e tolu. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, maʻu faingamālie, pea koeʻuhi ka ta foki ki heʻeta kaveinga ʻo e ʻaho ni, ʻa ia kuo ta ʻosi mavahe foki mei he tohi Sēmisi, pea kuo ta hoko mai ʻia Pita, ʻuluaki ua Pita, pea kuo ta ʻalu eni ʻia ʻuluaki ua tolu Sione. ʻA ia toe pē ta tohi ʻe ua Solo, pea ta liu ʻa e Fuakava Foʻou, ka ta foki leva ki he Fuakava Motuʻa ʻo toki luelue mai ai ʻi hano taimi ʻo faingamālie lahi. Koeʻuhi ki he Fuakava Motuʻa. Kae kehe, ko e ʻaho ni, ko e ʻIpiseli ʻa Sione, ʻuluaki, ua, tolu, ʻi he Fuakava Foʻou ʻo e Tohi Tapu. Ko e supiesi ʻo e ʻuluaki Sione, pe ko e kaveinga ʻo e ʻuluaki Sione, ko e tohi ʻave takai. Naʻe ʻikai ko ha tohi taumuʻa ke ʻave ki ha foʻi siasi, pe ko ha tohi taumuʻa ke ʻave ki ha tokotaha. Ka ko e tohi taumuʻa ke ʻave ki he ngaahi siasi kotoa. ʻA ia ʻe fitu ʻi ʻĒsia Minu, pea ko e kaveinga ia ʻo e ʻuluaki Sione, ko e tohi ʻave takai. Ki he ngaahi siasi ko ia naʻe fokotuʻu ʻe Paula. Ko Sione pē eni naʻe ʻaʻana ʻa e kosipeli. Manatuʻi ʻa e fā ʻi kosipeli, ko Mātiu, Maʻake, Luke, Sione, pea ko Sione ko ia. Ko Sione pē ia naʻa ne faʻu ko ē ʻa e ʻIpiseli. ʻUluaki, ua, mo e tolu. ʻA ia ko e tohi ʻe fā naʻe faʻu ʻe he ʻaposetolo ko Sione. Kosipeli ʻo Sione, ʻIpiseli ʻa Sione, ʻuluaki, ua, tolu, pea mo e tohi Fakahā. Ko e kātoa e foʻi tohi ʻe fā ko ia, fai kātoa kātoa ia ʻe Sione. ʻA e tohi ko ia. Pea ʻoku maʻu e ngaahi fakamoʻoni ko ia mei he kosipeli. ʻOku toutou lea ʻaki pē ia ʻe Sione ʻi he ʻIpiseli ʻuluaki, ʻIpiseli hono ua, ʻIpiseli hono tolu. ʻO toutou heʻaki ʻa e ngaahi foʻi lea mahuʻinga ia ai e fā ʻi kosipeli, foʻi lea ko e kosipeli, foʻi lea ko e maama, foʻi lea ko e moʻui, foʻi lea ko e moʻoni, foʻi lea ko e folofola. Kosipeli, maama, moʻui, moʻoni, folofola, ʻoku ʻilo mei ai, ko Sione pē ʻoku ne puʻaki, toutou puʻaki he kosipeli, pea ne toutou puʻaki ʻia ʻuluaki, ua, tolu Sione. Ko e tefitoʻi kakano ʻo e ʻIpiseli, ʻoku pehē ʻe he pīsope ko Westcott. Pehē ʻe pīsope Westcott, ko e fakamamafa naʻe fai ʻe Sione ko ʻoku ʻuhinga ia ko Kalaisi ʻa Sīsū. Pea ko e kakanoʻi fakamatala ʻo e kosipeli ko Kalaisi, ko Sīsū ʻa e Kalaisi. Mahalo pē ʻoku ʻuhinga pē ʻe Solo ʻa e foʻi fakakaukau, ē. Ko e hanga ʻe he tokotaha ko eni, ko e pīsope ia ʻa Westcott. ʻO ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻi he kakano ʻene fakamatalaʻi e uho ʻo e kosipeli ʻa Sione, ʻoku fakamahino, mahino lelei ai, ʻa e fekauʻaki ʻa e Sīsū, ko e Fakamoʻui, pea mo e Kalaisi, ko e ʻOtua. ʻA ia ko Sīsū, ko e Fakamoʻui, ko e ʻOtua. ʻA ia Sīsū ʻa e Kalaisi, pe ko e Kalaisi, ko Sīsū Kalaisi. Ko e Fakamoʻui ia ʻo māmani. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻoku toʻo mai ai he pīsope ko eni, ʻo ne fakapapauʻi ʻa e tuʻunga ʻOtua ʻo Sīsū. Manatuʻi ko Sīsū, mei he ngaahi siasi tapuange, ʻoku ʻikai ke u loto au ke u lea ki ha siasi mo haʻane tui. Ka ʻoku ou loto pē au ke u fakamatala pē he lēvolo mo e laini ʻo e maama ko ē ʻo e mahino ʻi he fakatotolo ʻa e kau tangata faʻu Tohi Tapu. Pea ʻoku takitaha ai ʻa ʻene tui. Manatuʻi ʻoku tokolahi ngaahi, hangē ko e siasi ko eni ko ē, hangē ko e siasi ko eni ko ē ʻa e Pahaʻi. Hangē ko e siasi ko eni ko ē ʻa e kau Mosilemi. ʻOku nau tui, ʻoku tau tui tatau tautolu mo nautolu ki he ʻOtua. Ko e taha ʻi ʻOtua. Foʻi meʻa ʻoku tau kehekehe ai mo nau, mo e ongo siasi ko eni. He ko e ongo siasi eni ʻoku ne faliki ko ē ʻa Palesitaine. ʻA e siasi ko e Mosilemi, pea mo e siasi Pahaʻi, mo e ngaahi siasi kotoa pē faka-Hindu. ʻA ia, ko e kau ʻa e meʻa ko eni ʻi he meʻa ʻoku nau tui, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOku nau tui nautolu ko Sīsū ko e fakaholoholo mai pē ia he kau palōfita kimui. ʻOku ke fakamoʻoniʻi ia Solo. ʻA ia ʻoku ʻikai, ʻoku nau fakaʻikaiʻi, ko Sīsū ʻoku ʻi ai hano konga laumālie. ʻOku nau tui nautolu, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke nau tui ai ki he pekia. Ka ʻoku nau tui nautolu ko Sīsū ko e kakano pē ia ʻo e palōfita. Pea ko e tuʻunga ia ko ē ʻoku tau kehekehe ai. Pea hanga leva ʻe he siasi fakapalōfitani, ʻa ia te ta toki lave taua he taimi te ta aʻu ai ki he Fuakava Motuʻa ki he siasi tuʻunga, kamataʻanga ʻo e ui mei he tuʻunga fakapēteliake. Ka te ta luelue atu eni ke tāpuni ʻe taua e Fuakava Motuʻa Foʻou. ʻO fakamahino ai ʻe Vesikoti, ko Sīsū, ko e ʻOtua kakato ia, pea ko e tangata kakato ia, pea naʻe fanauʻi mai ia ʻe Mele ʻi he tuʻituʻia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku lave ki ai e punake ʻa Molitoni, ʻoku Tamai ki langi ē, kae Faʻē ki māmani. ʻA ia ko hono tuʻunga ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene Tamai ki langi, ʻo ʻOtua kakato. Pea ne tuʻunga tangata kakato ʻi heʻene hoko mai ʻi he tāupoʻou ko Mele, ko e human being ia. Kae kehe, ko ʻeta lave ki ai, koeʻuhi ko ʻene lave ki ai ʻa e tui ko eni ʻa Vesikoti ki he ko Sīsū ʻa e Kalaisi, pea ko Kalaisi ʻa e Sīsū. Ko ha kiʻi piokalafi nounou ʻo Sione. Kau hanga ʻo, ka kiʻi tuʻu hē kau hanga ʻo fakahū atu e kiʻi piokalafi nounou ʻaupito, ʻaupito, mo maheni ngofua, mahino ngofua ko eni kia Sione. Ko Sione ko e tehina ia ʻo Sēmisi, ʻa Sione mo Sēmisi ko ē naʻa na kole kia Sīsū, fēfē ke na takitaha ʻa hono toʻomataʻu mo hono toʻohema. Ko e ongo tautehina eni ʻe Solo. Ko ʻena faʻē ʻa Salome. Ko Salome ko e tokoua ia ʻo Mele, ko Mele ko e faʻē ʻa Sīsū. ʻOku ke hanga fakatokangaʻi ʻa e hoko mai ʻa e ʻOtua ko e fāmili ʻo e tangata, pea tā ko e ʻOtua ko hotau fakamoʻui, pea tā ko e ʻOtua ko e mēmipa hotau ngaahi fāmili, ka tau hanga ʻe tautolu ʻo laku ki tuʻa ʻaki ʻetau tui, teke ʻe heʻetau tui ʻe tautolu e ʻOtua ki tuʻa mei he loto fāmili. Sio ko e foʻi fāmili eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione. Talanoa ʻa Sione, ko hono tehina Sēmisi, ko ʻena faʻē ʻa Salome, pea ko Salome ko e tehina ia ʻo Mele, ko Mele ia ko ē naʻe ʻana Sīsū. Ko e ʻuhinga naʻe kole ai ʻa Sīsū ʻi he kolosi, kole ai ʻa Sīsū, Tama, ko ena hoʻo faʻē. Faʻē, ko ena hoʻo tama. Ko e foaki ia ʻe Sīsū ʻa hono tehina ke ne hanga tauhi mo tokangaʻi ʻa Mele. Ka ko ʻena faʻē mo Sione ko Salome. Pea ko ʻena tamai ko Sēpeti, ko e toutai. ʻA ia, ko e tohi ko eni naʻe faʻu e tohi ia mei ʻEfesō. ʻA e tohi ko eni. Faʻu mei ʻEfesō e tohi Sione. ʻA ʻuluaki, pea mo ua, mo tolu Sione. Ko e kiʻi piokalafi ia ko ē naʻa ku ʻuhinga atu ko ē. Maʻu kātoa e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ou tuku atu ko eni. Mātiu vahe 20 veesi 21, 22, 23, 24. Luke vahe 9, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Pea mo Sione vahe 19, veesi 25 mo e 26. Kātoa e ngaahi potu tohi ko eni, ne fakamatalaʻi kātoa e piokalafi ko eni ʻo Sīsū, ʻo Sione. ʻA e kiʻi piokalafi nounou ko eni ʻo Sione. Naʻe faʻa tokoni ʻa Sione kia Pita. ʻOku hā ia he tohi Ngāue. Naʻe hoko ʻa Pita, ʻa Sione, ko e tokotaha naʻe fuʻu tokoni lahi ʻaupito kia Pita ʻi he ngaahi fakamatala ko ē ʻo e kosipeli ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tohi Ngāue. Ka ʻoku ʻikai hā ai ha lea ia ʻe taha ʻa Sione. Mālie ʻe Solo. Hā ʻene ngāue. Ka ʻikai ke hā hano fakamatalaʻi. Hano fakamatalaʻi ʻe he Tohi Tapu haʻane foʻi ngāue. Ka ʻoku ʻasi pē ia naʻe tokoni kia Pita. Ko hono fakamatalaʻi fakaikiiki ʻo e kakano mo e ʻipiseli ʻa Sione, ʻi he vahe ʻuluaki, ʻa ia ke ta ʻalu eni ki he ʻū vahe, ke ta hanga fakaikiiki e ʻū vahe, pea mo hono ʻanalaiso ʻo e ʻū vahe, ʻo e kakano ʻo e vahe, vahe ʻuluaki. ʻOku ne fakamatalaʻi ai ʻa e natula moʻoni ʻo e feohi ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. ʻA ia ʻoku ui ko e maama ʻa e ʻOtua pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange natula Sione. Talanoa maama, talanoa ʻofa, talanoa folofola, talanoa ʻOtua. ʻA ia, ko Mātiu, Maʻake, pea mo Luke, talanoa nautolu ʻi he kakano Sīsū, Tamai, mo ʻene ngaahi fiemaʻu fakaekakano, mo ʻene ngāue, mo ʻene misiona, mo ʻene ʻaukai, mo e hā fua ʻene ngaahi ngāue ʻi māmani, fakamoʻui mahaki, fakamoʻui e mate, fakamoʻui e. Ko Sione ia, nofo taha pē ʻa Sione ia ki he ʻulungaanga fakaʻotua ʻo Sīsū. Pea ko e mahuʻinga ia e tohi Sione, ʻuluaki, pea mo e ua Sione, pea mo e tolu Sione. ʻA ia ko e natula moʻoni ia ʻo e feohi mo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ui ko e maama ʻa e ʻOtua, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e fakaʻamu ʻa Sione ke maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e tefito ʻo e moʻui ʻa e tangata. Hā ʻene fakamatala ko ia, ʻia 1 Sione, vahe 1 veesi 1 ki he veesi hono 10. Ko e fakamatala ki he ngaahi tāpuaki, pea mo e ngaahi fatongia ʻo e hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e fānau ʻa e tangata mo e fānau ʻa e ʻOtua. Talanoa ia he vahe 2. Talanoa he vahe 2, fakamatalaʻi he vahe 2 ʻa e tohi Sione, ʻa e hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo ne hanga fakafaikehekeheʻi e tangata, ʻa e fānau ʻa e tangata mo e fānau ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange, ʻoku talanoa ʻOtua pē, fakafaikehekeheʻi e tangata mo e ʻOtua. Talanoa ʻOtua pē ʻa Sione ia. Pea mo e feʻauhi ʻa e ivi ʻo e moʻoni, pea mo e ivi ʻo e loi. Fakatokangaʻi ange ʻa e meʻa feinga ʻa Sione ʻi he vahe ko eni, ke ne hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e ivi ʻo e meʻa foʻi lea ko e moʻoni, pea mo e ivi ʻo e tēvolo ʻoku haʻu ia he mālohi ʻo e foʻi lea ko e loi. Hā ia ʻia Sione, vahe 3, veesi 4, 5, pea mo e 6. Ko ʻene toe fakalahi ʻa e fakamatala ʻa e taau ke maʻu ʻa e feohi mo e ʻAlo, ʻa ia ko e ʻofa ki he Tamai, pea mo ha taha kehe. Fakamatalaʻi hena ʻe 1 Sione vahe 4 veesi, lele ai ʻo aʻu ki he vahe 5, lele ai ʻo ngata he vahe 7, pea hiki ai ki he veesi 21. Fakamatalaʻi ʻe Sione ʻa e mahuʻinga ʻo e feohi pea mo Sīsū Kalaisi, ʻoku te maʻu ai ʻa e foʻi ivi moʻui ko e ʻofa. Heʻikai ke ke maʻu ʻa e ʻofa, kapau heʻikai te ke feohi mo e ʻOtua. Fakaofo ia ʻe Solo, ē? Tā ko e ʻOtua ia, tā ko e ʻOtua ia, ko ʻete maheni mo e ʻOtua, kuo pau ke te ʻilo, sioʻata kita he ʻOtua ʻilo ʻa e ʻofa. Pea ka ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku taʻeʻofa. Ha taha ia, ko e tokotaha ia ko ia ʻoku ʻikai pē ke ngelengele ia ke kiʻi ʻai mo fanongo he fakamatala ʻofa kia Sīsū, naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne maʻu e ʻofa, ko e tokotaha ʻoku maheni pea mo Sīsū. Maheni mo e ʻOtua. 1 Sione vahe 4 veesi, pea lele ai ʻo aʻu ki he vahe 5, pea mo e 7, pea mo e 21. ʻE Solo, ke ne ʻosi ia ʻa e 1 Sione. Ta hoko hifo ai pē kia 2 Sione. Ko 2 Sione, ko e ʻipiseli hono ua ʻi he Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu. ʻOku veesi pē ʻe 13 ʻa 2 Sione. Foʻi vahe ʻe taha pē ʻa e ʻipiseli ni. Pea ko e veesi pē ʻe valu ʻoku ʻasi ʻi he ʻuluaki ʻipiseli. Ko e taimi mo e feituʻu naʻe fai mei ai. Mahino pē naʻa tau ʻosi lave ki ai, ko e tohi ko eni naʻe fai ia pea mei ʻEfesō. ʻOku ʻikai ke fuʻu pau ʻa e potu mo e taimi naʻe faʻu ai ʻa e tohi ni ka ʻoku mate kotoa pē ki ʻEfesō, koeʻuhi he naʻe fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa Sione ʻAposetolo ki ʻEfesō ʻo pekia ai. ʻO ne pekia fakamaʻata ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mate ai ko e tohi ko e fai mei ʻEfesō. Mahuʻinga pē ia ke tau ʻilo, naʻe ʻi ai e huʻuhuʻu, pea mo e fekumi, mo e taʻetui, ka koeʻuhi kuo nau mate kotoa pē ki ʻEfesō, koeʻuhi he māʻopoʻopo naʻe fakaʻosi ai e moʻui ʻa Sione, pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku maʻu kotoa pē ʻa 1, 2, 3 Sione, maʻu kotoa pē ia, ko e tohi naʻe fai pea mei ʻEfesō. Ko e fai ʻo e tohi ni ki he fefine ko Kūlia. Fakatokangaʻi mafuli e kaveinga. Manatuʻi ko 1 Sione, naʻa ta lave ki hono supiesi, ko e tohi ʻave takai. Ta aʻu mai taua kia 2 Sione, ʻoku ʻikai ko ha tohi ia, ʻa e foʻi vahe pē ʻe taha ko ia. Naʻe ʻikai ko ha tohi ia ke ʻave takai. Ko e foʻi tohi hangatonu pē ia ki he fefine ko Kūlia. Pea ko e foʻi tohi ia naʻe ʻave ki ai. Naʻe fakamahino ʻe Sione kia Kūlia, ko Kūlia ko e fefine naʻa ne tauhi ʻa e siasi. Pea ʻikai ngata ʻi heʻene tauhi siasi, ko e fefine naʻe moʻui māʻoniʻoni ʻa Kūlia. Pea ko e ʻuhinga ia e tohi ʻa Pita ki ai, ʻo ne fakamamafaʻi kia Kūlia ke tauhi ʻene fānau. Ko e foʻi lea fānau hena, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia naʻe ʻi ai ha fānau ʻa Kūlia. Ka ʻoku ʻuhinga ia ko ʻene tauhi siasi, pea ʻoku hoko ʻa Kūlia ko e taki, pea ko e kakai kotoa ʻo e kiʻi siasi, ko ʻene fānau. Ko e ʻuhinga ia e foʻi lea fānau hena. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi tohi, ʻoku ui, ko e ua ʻipiseli ʻa Sione, ko e ʻū tohi hangatonu naʻe ʻave ki he fefine ko Kūlia. ʻO fakamamafaʻi kia Kūlia, pea mo ʻene fānau, ʻa e ʻuhinga ʻo ʻene tauhi e siasi, koeʻuhi ke nau moʻui māʻoniʻoni, mo nau moʻui talangofua. Tō loloto ʻi he foʻi 2 Sione, ko e moʻui māʻoniʻoni, mo e moʻui talangofua. Ko ʻene ʻosi ia ʻa e 2 Sione. ʻA ia, maʻu ia ʻia 2 Sione vahe 4 veesi 13, ko ʻene ʻosi pē ia ʻa e kiʻi vahe ko ia. Ta hopo hifo ai pē kia 3 Sione. Ko 3 Sione ko e vahe pē ʻe taha, foʻi veesi pē ʻe 13 ʻoku ʻi ai. Ko e ʻipiseli eni hono tolu, ʻi he Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu, ko e taimi mo e feituʻu naʻe fai mei ai, ko e taimi tatau pē mo e ongo ʻipiseli, 1 mo e 2, so ko ena ʻoku tala pē ia. Pea ko e taimi naʻe faʻu ai ʻa 1, 2, 3, ko e 90 ki he 95 TS. ʻA ia ko e foʻi faʻu ia mai ʻoku kau ia he faʻu kimui ʻaupito, ʻaupito mai ʻo nau holonga mai kinautolu mo e Kosipeli ʻa Mātiu, Maʻake, Luke pea mo Sione. He ko e vahaʻa ʻo e Kosipeli, ko e vahaʻa ia ʻo e 90 ki he 150. ʻOku ʻi ai. Pea fakapapauʻi ai pē ia, ko e faʻu ʻa e tohi ni, pea mei ʻEfesō. Naʻe fatu ʻa e tohi kia hai? ʻA ia ko tolu eni, manatuʻi kuo ʻosi ʻa 1 mo 2. Ko tolu eni ʻoku ta ʻi ai. Naʻe fatu ia ke ʻave ki he tokotaha, ko e tangata naʻe ui ko Keio. Fakatokangaʻi, 1 Sione, tohi ʻave takai. 2 Sione, tohi kia Kūlia. 3 Sione, tohi kia Keio. Fakatokangaʻi e kehekehe ʻa e ngaahi foʻi kaveinga ʻo e fatu ʻo e tohi. ʻA ia, ko Keio, ko e ʻofeina, ko e tokotaha tauhi ʻo e siasi. Pea ʻoku hā ia ʻia Ngāue vahe 19 veesi 29, Ngāue vahe 20 veesi 4, Loma 16:23, 1 Kolinitō vahe 1 veesi 14. Maʻu kātoa, kātoa ai ʻa e fakamatala kia Keio. ʻOku ʻasi mo ha tokoua kehe, ko e tokotaha ko Taiofifi. Pea mo e tokotaha ko Temetelie, tama ko Temetelie. ʻA e tokotaha naʻe pīkitai ki he ngāue lelei mo e moʻui feilaulau. Ko e kakano e tohi hono tolu ʻa Sione, ka ʻanalaiso hifo ʻa e foʻi tohi, ko e foʻi vahe pē ia ʻe taha. Ka ko hono kehekehe fakafoʻi veesi. ʻA ia ko ʻene kehekehe fakafoʻi veesi, ʻuluaki. Ko 3 Sione vahe 1 veesi 1, ko e ʻuluʻi tohi ia mo e veesi. Ko hono ua ko 3 Sione vahe, ko e vahe ʻuluaki pē, ka ta hoko hifo ai veesi 2 ki he veesi 4, talanoa ia ki he fiefia ʻa Sione ʻi he ongoongolelei kuo ne maʻu meia Keio, naʻe ʻomai mei he siasi. Pea hoko mai ʻi he 5 ki he 8, veesi 5 ki he veesi 8, ko e fakamālōʻia ʻe Keio ʻi heʻene ʻofa mo ʻene anga māʻoniʻoni. Pea hoko hifo ai ki he veesi 9 mo e veesi 10, havala mo ʻene fie tafataha pē ʻo hangē ko taiofifi. Pea ko e fakaʻosi leva, ko ʻene fakahā ʻa ʻene talitali lelei ʻa Temetelio, mo ne fakahā ʻa ʻene ʻamanaki ke ne sio kia Keio, mo ʻene fakaʻosi ʻaki ʻene pōpoaki ʻofa, 3 Sione, vahe 1, veesi 12, 13, 14, ko ʻene kaʻanga ia ʻa ʻuluaki, ua, tolu, ʻIpiseli ʻa Sione, ʻi he Fuakava Foʻou, ʻi he Tohi Tapu, ʻe Solo. Ko ʻene kātokātoa ia, ʻo e kapau ke tuku atu ai pē ʻeta potu tohi, koeʻuhi ke lauʻi fakavavevave atu pē ʻeta ʻū potu tohi, he mahuʻinga pē ke mahino ʻoku ʻikai ke ta tō ki tuʻa ʻa ʻeta fakamatala piokālafi ʻi he hisitōlia mo e piokālafi ʻo e Tohi Tapu mei hono kamata mo hono, ko e hā hono piokālafi, ka ʻoku faʻo kotoa pē ia ʻi he kakano e Tohi Tapu. Ko e ngaahi folofola fakamoʻoni ʻo e ʻIpiseli ʻuluaki, ua, tolu ʻa Sione. 1 Sione vahe 1 veesi 1, ko e ngaahi meʻa kuo kau ki he folofola ʻo e moʻui. Ko e ngaahi meʻa naʻe ʻi ai mei he kamataʻanga. Ko e ngaahi meʻa kuo mau fanongoa, ko e ngaahi meʻa kuo mau mamata ki ai ʻaki homau mata, ko e ngaahi meʻa kuo mau siofia, pea mau fā ki ai homau nima. Fakatokangaʻi e foʻi fakamoʻoni ʻa Sione ʻi he 1 Sione vahe 1 veesi 1, fakamahino ʻe Sione, ko e meʻa kotoa ʻoku ne puʻaki, ʻoku ne hiki, ʻoku ne fakamatala, naʻe sio pau. He ko e tangata naʻe mamata tonu ʻia Sīsū. Naʻa ne sio pau, naʻa ne ala ki ai, naʻa ne feohi, naʻa ne ngāue fakataha mo ia, naʻa ne kai fakataha mo ia, pea naʻa ne meʻa kotoa pē, naʻa ne fakamoʻoni. Evidence. 1 Sione vahe 1 veesi 8, kapau ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai haʻatau angahala, ka ʻoku tau kākaaʻi ʻa kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa e moʻoni. Sio, fakamahino hena ʻe Sione, ko e ʻaho pē ʻetau kalo ai ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau angahala, ko e tokotaha loi kākā kita. Fakamahino ko e tokotaha kotoa pē ʻoku moʻua ʻi he angahala. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mahuʻinga ai ke tau tafoki ʻo fakatomala, ke tau foki ʻo fai moʻoni. 1 Sione vahe 1 veesi 10, kapau ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke tau fai angahala, pea tā ʻoku tau pehē ko e loi ʻa ʻEne ʻAfio, pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa ʻene folofola. Talamai ʻe Sione hena, fakamanatu ʻe Sione hena, kapau ʻoku tau pehē tautolu ia ʻoku ʻikai ke tau fai angahala, pea tā ʻoku loi e ʻOtua ia. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻOtua ko e māʻoniʻoni. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua, tā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni. Tā ʻoku tau solova hanga, tau lele, tau faʻiteliha pē kitautolu. 1 Sione vahe 2, veesi 1. Siʻe fānau, ʻoku ou tohi pehē atu koeʻuhi ke ʻoua te mou momoʻi angahala. Pea ka kuo fai ha angahala ʻe ha taha, ʻoku tau maʻu ʻa e taukapo ʻi he Tamai, ko Sīsū Kalaisi ko e faitotonu. Talamai hena ʻe Sione ʻaposetolo, fānau, ko ʻene fakatokanga, ʻoua te mou momoʻi fai angahala. Pea ka kuo tō ha taha ki he angahala, pea ʻoku fakamanatu mai ʻe Sione, ʻoku ʻi ai e hono fatongia ʻo e tokotaha kuo tō ki he angahala, ko hoʻo taukapo pe ko e fakatomala. Taukapo ʻuhinga ki he fakatomala. ʻE Solo. 1 Sione vahe 3 veesi 4, ko ia kotoa pē ʻoku fai angahala, ʻoku ne maumauʻi foki ʻa e lao. ʻIo, ko e angahala, ko e maumau lao ia. 2 Sione vahe 1 veesi 1, tuku ko au ko e faifekau. Ko ʻeku tohi ki siʻi fefine fili ko Kūlia, pe ko ʻene fānau, ʻa ia ʻoku ou ʻofa ki ai, heʻete tuʻu he moʻoni, pea ʻoku ʻikai ko au ē, ka ko kinautolu kotoa pē ʻoku tuʻu he moʻoni. Pea ko e kakai pehē, ko e kakai ʻoku ʻofa moʻoni, pea ʻoku nau ʻofa ʻi he moʻoni. 2 Sione vahe 3 veesi 5, pea ko eni ʻoku ou kole atu kia Kūlia. Fakatokangaʻi e ngaahi potu tohi ʻoku ta lele hifo ai, ko ia kotoa pē naʻa ta ʻanalaiso hifo. Ko Kūlia ē, pea ko eni, ta ʻalu hifo eni ʻa Keio, pea ko e mahuʻinga ia ʻo ʻeta hanga ʻanalaiso mei he ngaahi potu tohi. 3 Sione vahe 1 veesi 1, tuku ko au ko e faifekau, ko ʻeku tohi kia Keio, ko e ʻofeina ʻa ia ʻoku ou ʻofa ki ai ʻi heʻeku tuʻu ʻi he moʻoni. Fakatokanga ai pē moʻoni. Mahuʻinga e moʻoni. Solo. Ko e langa ʻo ha puleʻanga, ko e langa ʻo ha fonua, pe ko ha moʻui, kuo pau ke tau fou he moʻoni. Kapau he ʻikai ke tau manako ki he moʻoni, ʻoku tau kau hono haveʻi e fonua, mo e puleʻanga, mo e fāmili ko ia. Meʻa mahuʻinga e moʻoni. Kapau ʻe moʻoni e husepāniti, kae taʻemoʻoni e uaifi, fakaʻofa e fāmili ko ia. He ko e fāmili ko ia he ʻikai tuʻu. ʻE holo e fāmili ko ia. Pea kapau ʻoku fakatoutuʻu ʻa e husepāniti mo e uaifi he moʻoni, pea ʻoku langa fakalakalaka, pea langa ʻa e fāmili ko ia ʻo hilio ʻi he ʻatā, pea mo hono hisitōlia moʻui fiefia ʻi he ʻEiki. Pea ko ʻeta veesi fakaʻosi, tāpuni ʻeta potu tohi ʻuluaki, ua, 3 Sione ʻi he ʻipiseli ʻi he ʻaho ni, ko 3 Sione vahe 1 veesi 10. Ko ia, kapau te u ʻalu atu, te u fakamanatu hake ʻene ngaahi ngāue ʻa e koto laukovi ʻoku ne fai kiate kimoutolu. Ko e talanoa ena mo e fakalotolahi e tāpuni ʻo e tohi tolu, ʻipiseli hono tolu ʻa Sione, tāpuni he veesi 10, fakamanatu ʻa e mahuʻinga, ʻikai ke ne kei lava, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ʻa ʻene tohi mo ʻene peni, ka ʻoku mahuʻinga kiate ia ke aʻu tonu atu ʻo fakamatala ngutu ʻa ʻene ngaahi fakatokanga, pea mo ʻenau ngaahi kovi, ke valokiʻi e kovi, pea ke nau fai lelei mo fai ʻofa. Solo, ko e kātoa ia e potu tohi, ko ʻene kakato ia ʻuluaki, ua, tolu ʻipiseli ʻa Sione ʻi he ʻaho ni. ʻE Solo. Mālō. Mālō ʻaupito, faifekau, ʻoku ou tui ko e konga lahi eni, ko e ʻipiseli eni ʻe tolu kuo lava ʻo fononga ʻi he ʻaho ni, pea lava ʻo ʻomai mo e ngaahi potu tohi. ʻOku ou tui mahalo ki he toenga ko eni ʻeta taimi, pea lava fai ʻa pea ha kiʻi fakafoki atu kiate koe, fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo, pea ta toki māvae. Mālō, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa ta ngata ʻeta fakamāʻopoʻopo, ʻe Solo, ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, koeʻuhi ko e polokalama ʻo e tukuʻau mai ʻa e Tohi Tapu. Koeʻuhi, fakatokangaʻi ange Solo, naʻe talu ʻeta lue mai, pea mei he taʻu 4 K.M., ʻo tau haʻu ai ʻi he ngaahi taʻu hokohoko aʻu mai ki he 132, pea mo e 134, ʻo fai ai e foʻi fakaʻauha lahi ʻe Nelo ko ē, ʻa e mafai ʻo e ouau fakatuʻi, kae fokotuʻu ʻe ia ʻa e pule ka ne fokotuʻu ʻa e pule fakatemokalati. ʻE Solo. Ko e ʻuhinga ʻoku ta foki ai ki ai, ke fakamaama ʻa e temokalati, ko e temokalati ʻoku ʻikai ko e faʻu ia pea mei he tohi, ʻoku ʻikai ko e faʻu ia pea mei Kalisi, pea ʻoku ʻikai ko e faʻu ia mei ʻAtenisi, pea ʻoku ʻikai ko e faʻu ia mei ʻAfilika, pe ko fē ia. Ko e Tohi Tapu, ko e temokalati. Naʻe fou mai pē haʻa tuʻi ia ʻi he taʻetemokalati. Ka naʻe hoko, toutou hoko ai e tau, pea mo e fakaheeʻi, mo e tāmate, ʻo tukuange, tāmateʻi atu e haʻa tuʻi, tāmateʻi atu e haʻa tuʻi, tāmateʻi atu e haʻa tuʻi. Naʻe toki tuʻu e tāmate mo e moveuveu he tuʻu ʻa e politikale, ʻa e politiki. Pea ko e ʻuhinga ia, mahuʻinga ia ʻeta fakamatala ko e, kau kiʻi fakamāʻopoʻopo atu e polokalama ko eni. Ko e fakamāʻopoʻopo e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko ʻeta hoko atu eni ki he mafai tāutaha ʻo e puleʻi, ʻo e puleʻanga fakatuʻi, ʻo e puleʻanga Loma. Kimuʻa ʻi he kuonga ʻo Sīsū. Tau fakamanatu naʻe haʻu ʻa Loma, manatuʻi, ke tau fakamanatu, naʻe haʻu ʻa Loma ʻi māmani. Ko ia. Naʻe haʻu ʻa Loma ʻi māmani, ʻo nau puleʻi ʻa māmani. ʻI he vahaʻa ʻo e taʻu 100 ki he taʻu 150. Naʻe kamata leva ke hanga ʻe he haʻa tuʻi ʻo kēnoniʻi ʻa e Fuakava Foʻou. ʻOku ʻi ai e kēnoni ʻa e Fuakava Motuʻa, ka te ta toki aʻu pē taua ki ai, ʻo toki lave ki ai. Ko e kēnoni ko eni ʻo e Fuakava Foʻou. Ko ʻenau hanga ʻo fua ʻa e meʻa ko ē ki he anga ʻo e tauhi kakai, pe ʻoku anga fēfē ʻa e tauhi ko ē ke tolonga ʻa e mafai pule, pea tolonga ʻa e melino, ko hono ʻuhinga, he ko e pule fakahaʻa tuʻi, ʻoku ʻalu hake pē tuʻi, ne fakapoongi ʻe ia tuʻi. ʻAlu hake pē tuʻi, fakapoongi ʻe ia tuʻi. Moveuveu ai, kamata leva mei hena. Kamata leva mei hena e fakakaukau mālie Solo. ʻA hono kēnoniʻi ko ē, ke maʻu ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko e melino, mo e moʻui angatonu, mo e moʻui faitotonu, justice, fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Kamata leva ke nau ala ki he temokalati. ʻA ia ko ʻenau ala ko ē ki he temokalati, ʻoku mālie hono ʻuhinga. Ko ʻenau ala ko ē ki ai ʻo faʻu, ʻe Solo, ko e kamata ko ē ʻenau fili e foʻi potu tohi ʻe 27. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi Sanetalimi ia. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi council ia, counseling. Pea naʻe ʻi ai ha foʻi poate. Ka naʻe kamata ia, naʻa nau ui pē, naʻe fai ʻaki pē kēnoni ia ʻa e kau ngāue ʻa e siasi, ʻa e kiʻi siasi. Ko nautolu pē naʻa nau hanga ko ē ʻo kēnoniʻi e Tohi Tapu. Maʻu e fakamoʻoni mei heni. Kimuʻa ʻia Mōsese hono kuonga, ʻo Mōsese, naʻa nau ngāueʻaki ʻe nautolu e kiliʻi manu. Pea naʻa nau hanga ʻo hiki ai. ʻIkai fuoloa mei ai, kuo nau toe maʻu e foʻi ʻilo foʻou. Nau hū mai leva mo e Tohi Tapu, ʻoku teʻeki ai ke Tohi Tapu, ka ko e fakakaukauʻi ke hiki ʻa e hisitōlia ʻo e Tohi Tapu. Nau haʻu leva, ko e faʻahinga ʻakau ʻoku tupu he veʻe vaitafe ko ia ʻo ʻEufalatesi, naʻe ui ko e pepailo, pe ko e papyrus, ko e pepailo. ʻA ia ko e faʻahinga ʻakau meimei hangē ko e tupu ʻa e kutu. ʻA eni ko ē naʻa nau hanga ʻo falikiliki ʻaki e kiʻi ʻaʻake ʻo Mōsese. Pea nau hanga leva ʻo fesi mai e ʻakau ko ia ko e pepailo. ʻA ia ko e foʻi liliu hono ua ia, mei he kiliʻi manu. ʻO nau ʻomai leva ʻa e kiliʻi ʻakau ko eni, ʻo nau kiʻi hanga ʻo fahi, ʻo kiʻi fakapāpā. Pea ʻosi ko ia pea nau hanga fakamaemae, pea ʻosi ko ia pea nau hanga kiʻi tā ʻo kiʻi laulahi toka lelei ange. Pea nau kamata ʻenau hiki ʻa e hisitōlia ko ia ʻo e Tohi Tapu. ʻO hangē ha foʻi mape. ʻA ia ʻoku takai pē ia, folahi pē, kae hiki ai. Nau lele ai ʻo ʻikai ke fuoloa, aʻu ki he kamataʻanga fakaʻosiʻosi e senituli ʻuluaki. Hū e senituli hono ua, nau toe foki nautolu ki he kiliʻi manu. Ko e foʻi foki ko ia, ʻo nau ngāueʻaki, ka nau ngāueʻaki e meʻa ko hono kosi e kiliʻi manu, ʻo ngaohi fakapeesi. ʻA ia ko e kamata ia ʻa e tohi. Ko e kamata ia ko ē ke fakamāʻopoʻopo e Tohi Tapu. Ka ko e fakamatala ko eni ʻoku ta fai, ko e ta fakamatala. Pea hoko leva ʻa e foʻi. ʻIkai ke kei hoko ko e foʻi saati, kae hoko leva ko e kiʻi tohi. Ka ko e kiʻi tohi ko ia, naʻe fanauʻi mei ai ʻa e politikale. ʻA e foʻi lea ko ia ko e politikale, ko e ʻomi e foʻi lea politikale mei he lotu. Pea ko e politikale ʻi māmani, ko e fanau tama ia mei he lotu. ʻOku ʻikai ke fanauʻi he politikale ʻa e lotu. Fanauʻi ʻe he lotu ʻa e politikale. Solo, mau fuoloa fakamatala, ka ta kiʻi lepa ai, koeʻuhi ka ta toki hoko atu ʻi he polokalama ka hoko. ʻOfa atu Solo ki he mo nautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai pea mei he ope ʻi heʻeta polokalama, ʻofa atu kiate koe pea mo e polokalama ʻoku ta fakahoko, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakatoka ha loto nonga fiemālie, ha loto melino ʻi heʻetautolu kāinga Tonga, ke tau hoko ko e kau Kalisitiane moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kuonga faingataʻa ko eni kuo tau aʻusia. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻe afe mai he polokalama ni, Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea fakamālō lahi atu ʻi he lava ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Ka ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai mo kimaua ʻi he polokalama ko eni, toe fakaafeʻi atu, taimi tatau pē uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Solo, mālō.